Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Diduga kada kuat mengikat tali pada hewan kurban membuat dua ikung sapi di Jalan Teluk Tirap, Gang Palang Merah terlepas hingga menyeruduk sebuah toko kelontong. Sebagian warga pun ada nang mengabadikan momen wayah sapi kurban dijinakkan setelah menyeruduk sebuah toko kelontong tersebut. Diduga kada kuat mengikat tali pada hewan kurban, membuat dua ikung sapi di Jalan Teluk Tiram Darat, Gang Palang Merah, Kelurahan Teluk Tiram, Banjarmasin Barat, terlepas hingga menyeruduk sebuah toko kelontong kamarian Rabu 28 Juni 2023. Sebagian warga ada nang mengabadikan momen wayah sapi kurban dijinakkan setelah menyeruduk sebuah toko kelontong tersebut. Awalnya tiga ikung sapi nang didatangkan matan Pelaihari Tanah Laut ini dalam keadaan tenang. Namun, kada berapa lawas setelah diturunkan wan diikat di sebuah tihang, tiba-tiba tali pengikatnya pagat. Sapi nang terlepas ini pun kemudian menyeruduk sapi lainnya hingga membuat tihang pengikatnya patah. Kedua sapi kurban langsung kabur. Warga sekitar nang melihat pun panik wan kadada nang wani baparak. Namun untungnya ada warga nang bisa menjinakkan hewan kurban nang bobotnya ratusan kilo ini. Warga memijat wan mengelus-ngelus punggung serta kepala sapi agar bisa lebih tenang, kemudian dibawa wan diikat kembali ke tihang. Anang, salah seorang warga, wayah takuni Prima TV, mamadahakan, kayu nang digunakan gasan mengikat sapi kada tahan maulah kayunya patah hingga sapi kurban terlepas. Namun untungnya terhalang toko sehingga kada kawa bukah wan berhasil dijinakkan. Berapa ekor yang lepas tadi? Tadi buka, tadi permulaan, tadi takutan, nah. Yang mana, yang mana? Yang ini, yang pada OP ini tenang. Mana lepasnya? Pada OP. Ngamuknya. Kenapa jadi sampai lepas? Kayunya lanu kada tahan. Oh, talinya. Kayunya tunggulannya. Dipaksa dipusuti lah supaya tenang lah. Supaya nyamannya. Nyaman. Supaya kada anu, kada hamuk. Hewan kurban sebanyak tiga ikung sapi ini rencananya akan disembelih pada hari Kamis 29 Juni 2023.